Subuh keburu udah robek dia ada niat bang datang kemari. Wong musuh ente kalau makan buah kenari, jangan ditelan sama biji-bijinya. Kalau ente ada dia datang kemari, ih jawara-jawara sini pengen tahu tuh hajatnya. Oh jadi abang belum tahu? Belum tahu bang. Aduh bang, ane tanya dulu. Bang Musri, udah ngomong bang. Udah itu deh bang. Nih kata Bang Musri katanya surupcuk kuburan Cina, kuburan Islam ada yang ngajiin. Salah ngomong lu. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran karena poeka yang di dalam kagak bakalan Bang Musri jauh-jauh datang kemari bang. Oh, jadi lu jauh-jauh kemari. Lantaran poeka bang. Lantaran poeka masa nenek-nenek dia kemari. Bang Musri, kagak salah itu karena hari-hari tapi saya kagak ada lampunya. Kagak salah itu datang kemari tapi saya poeka udah ada punya. Udah punya bang? Udah ada bang. Mana bang? Ada bang. Aduh, kayak gantungan kunci yang punya bang. Sebentar bang. Bang, katanya itu ada punya. Terusin nggak? Terusin. Tuh, kata Bang Musri katanya baru kata ada yang punya. Hah? Yang ada lakinya kalau Bang Musri mau. Nih katanya bang, curug-curug kuburan Cina, kuburan Islam dia ngajiin. Biar kata tuh Pak Eka udah yang punya nih, Bang Musri kagak ngerti nenek mesti jadiin. Waduh, Eka juga loh bang. Bang, kalau masalah perawanan Bang Musri pantang mundur. Bang Musri ikan betutu mati dibusuk dalam balik kudu masaknya. Di Jawa tetap ada izin masuk sebelum lu penuh persyaratannya. Oh jadi ada syaratnya? Syarat dua. Syaratnya apa bang? Bang, mulai dulu dan sekarang cari orang cari mampu. Pasang putih terang-terang ada di jaga-jaga dulu sih ada mampu. Aduh. Bang, si Kancil dari Kalismanan. Pemain silat makan timur. Anak, nih dia, ini anak kecil buka permainan. Nih lo lihat, jangan ngelamun. Hebat amat lo ngomong. Tuh bang, kulitnya taruh begini bang. Waduh, nanti dikendangin nih. Bang, katanya nih bang, ikan bawal bang ada di kali. Abang jual terpaksa saya beli. Bang, musuh saya nggak pernah cari, tapi kalau di depan mata pantang buat saya lari. Bintang sawan awan bang, saya hitung 1001. Berapa banyak abang punya jagoan nih, jagoan yang dari Cakung yang bakal ngadepin jagoan abang atu-atu. Buktiin bang. Bang, bulan doa jangan dihitung kayak baca nawi ya pelan-pelan. Ayo malu sama arwahnya Bang Pitung kalau ini anak Betawi nggak bisa main pula. Dengar bang. Sudah siap. Mana lah jagoannya? Coba jagoannya bang. Bang, jagoannya bang. Oh, lo jagoannya? Aduh, lo bukan tandingan gue ya? Sini, sini. Oh, lo jagoannya bang? Iya bang. Bang, jangan baju hitam, celana hitam, gue nggak tahu siapa namanya. Nyari kita berantem bang, gue pengen tahu sampai di mana permainannya. Bang, sama sepakul dibilangin gantiin, biar kaki lo nyamuk pukulnya, ayo pulang. Iya bang. Aduh. Banyak, keok, keok. Hey, ini dia nih. Jawara Priok, Jawara Priok. Oh, lo jagoannya, Bang. Eh bang, berak kayak jadi, berak bergerak kalau mati, kagak bergerak kalau tentang. Eh bang, jangan takut sama serdadu. Senjata cuma belati. Eh bang, mi jago pengen diadu, kita buktiin siapa yang bakalan mati. Dek, tolong geser dikit. Dapat nggak lo, Bang, ya? Yoi, Bang. Apa kena biji, Bang? Gimana? Gimana lo? Ya. Bang, keluarin jangan lu, Bang. Eh, jelek. Gue jagoannya dong. Emang kelakuan dia mak nyamuk yang pulang ya. Jarang-jarang ada daging gemuk. Mana tempatnya aja lo nggak bisa sih prasmanan. Bang, gue minta lo sekarang pulang, Tong. Gue mau pulang. Lo pulang. Gue mau pulang. Nah, lo pulang. Iya. Nah, lo pulang. Baik, kalau lo nggak pulang, gue yang pulang. Lo juga berantem bukan orang. Berantem. Gede badan. Eh, apa lagi? Lu kok berantem? Ya, elah malu-malu nih badan dong, gedein. Ikutin abang nih. Wewe, Wewe, suara cekeber. suara kiper. Muka gue. Muka gue. Jember. Jember. Udah, lawan deh, lamaan lo. Bang, baju itu tembok ayo berantem yuk. Buktiin, Bang. Potong, potong. Bang, mutih bau, Bang. Gua jengkol. Aduh, masih makan gue jengkol. Berantem aja pakai air bakar makan jengkol. Masih lu.